Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq gar mr-eu garkawv mae. Naef Saqdaq gar aqjox-aer mr nga laer aernar, tiq, Jarlif ymq-eu mae. Jarlif ymq khawf, maqtsaq-aer ymq-eu mae. Nyiq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr khawf ymq nya mae. Smr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Oeq, mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq ya mae laer ghaq bif-eu mae. Ngaq, maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Kof, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr canlanq canlanq-aer ghaq bif-eu mae. Siq, shiqshaq jir paw yawbyawq jeq ymq-eu mae. Yaef, guv-eu gav-eu jeq ymq-eu mae. Ghoeq, mqtav ghaqkhaer lof-aer khawf lavdur nya, geufdur nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ghoeq jeq-aq, naef Saqdaq gar mr-eu garkawv mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Jarlif ymq khawf, maqtsaq-aer ymq-awr, maqtsaq-aer mr-eu mae. Dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu bawqtov taef mae. Naef Saqdaq-euq nuikhanr-aq, teulovni taef mae. Nymq-mr uqshoe aer dzeur laf-euq khoer ghoeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, Jarlif-anr haw-awr, tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqkawv sar-ir tiqkawv-anr tafler-eu Jarlif ardeuv panmaeq naeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Yawbae-euq kawv-aq, Jaceuq-eu sanqbof, yawhuiq 91, yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 91, yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, Nawr khar ir khar lar gar bi khawf pir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq bif taef-a. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer deuq nawq-anr ciqdir taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 9 khawr-eu 11, yawhuiq 4, yawnyir 9 khawr-eu 11-anr tiqpov par-awr sher. Naef Saqdaq Yeqsur-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, gordui dui-eu Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr, nymrma-euq khaqboe-anr sheuqdav lef-awr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae cawqka hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-anr bi bosav-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerlef taef-a. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gaqyaw ni, aqyawfmaf nawq-anr ciq taef-a laer khawf aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Jarlif ymq khawf, maqngeur jeq-aer ymq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 91, yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 91, yawnyir 11 khawr-eu 12, uqshoe aer dzeur-euq gar tiqpov par-awr sher. Nawr khar ir khar lar gar bi khawf pir-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq bif taef-a. Nawr khaqlo-anr maqbi gatanq nar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer deuq nawq-anr ciqdir taef-a laer aer-eu taefmae. Teumirnae, heugar hawngae, naef Saqdaq Jarlif ymq khawf maqtsaq-aer ymq-eu mawrlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ymq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 27, 23, yawhuiq 7 yawnyir 22, 23 lafkhoer, heudeuq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ghoe-awr naef-eu gar mr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, arsaq saq ngae nan, Yeqsur aqyawfmaf-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga laer aernar, nawmaf ngaq-euq gar mr-euq ma laer aerkhawf, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer ngar dawrcoeni aernaeq ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya mae. Tsawrhaqzaq deuq-anr manqloq loq jamaw mawrnya-eu jeq bif-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13, yawnyir 13 khawr-eu 14, yawhuiq 13, yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq-euq danyar jeqzaq yawhaiq nyiq mawr dovlar-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi mrmaeq janrmaeq naeq-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoer nyiq mawr, tiq mawr zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mrmaeq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mawr-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mawr-eu maeqshi mq-anr nae mirtsaq khoertav miqdzaq galeni janrmaeq nya-eu mae. Jeqzaq yawbae mawr-euq maeqshi zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mrmaeq-eu aqkawq-aq, yataq-eu gar ghoe-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr aqyawf sheuqbanq-eu mae. Micaer nae bideuv nar-awr maqshir ni daefluf-eu jeqzaq khoermanr-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr katur-eu gharduq, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf dawq bif-eu mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu naef khoerdeuq-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer-euq arnan-anr guirdeuv-eu gharduq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu sanqpaq deuq-anr kujoer-eu laer, yawsanr khoer smr ghaq ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mr-eu shar-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu garkawv ghaq bif-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer, mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq mr ya nya-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Jan-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Laejae-awr mr-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Jan-eu lafkhoer Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq mr ya nya lawnmr-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiq ghaq yawrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mirnae maqngeur-aer, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, yawrdawq khofdawq-anr mrbyan-awr Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu-aq, yawrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae-eu mirnae maqngeur-a. Jan-eu baqdanae taef-aer tsaqler canler nya-eu mae. Yawrdawq khofdawq-aq, jan-eu jeq-anr toeqmaeq-eu garma maeq-eu ghaq taefmae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr narhaq-eu, Ngamaf Miqyaer-euq gar mrnya ni aqjox-aer yajanr ta laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae laer aerkhof naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq maqmr ya nya-a. Maqjan nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Jan-eu tiqjeq khawf, mr-eu shar-eu tiqjeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer maqmaeq ni, maqngeur-eu jeq-aer yurpyawv-awr nae maeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18-anr hawsher. Teumirnae, yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf-aq, naef Saqdaq-eu dawq-anr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq-eu mirnae mae. Naef Saqdaq, jaqmyawf myawf nya duidui-eu maeqboeq bym-eu nya-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-euq siqnya-eu nuima-anr naef Saqdaq-eu tsaq tsovtaq-euq mae. Teumirnae, yawmuiq yawbyan-eu dawq maeq-eu gar maqnarhaq geuf-eu aryamq keuvle taef-a. Aqyawfmaf aqgeu jeq-eu garkawv khawf gaqmawf-awr, aqyawfmaf nuima tsaqni maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq ghawqmya ghaq-anr aqyawfmaf naeq-aer bijawr taef-a. Aqcawq yawtsaq yawdawr-euq dawq maeq ngae, aqyawfmaf yawqpaw yawq ghawpyawr-awr, aqpoeq dawq oer taef-aer narhaq geuf taef-a. Kof jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr ghaq biflanq naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf yarkamr shir-eu dawqpae paelar ngae, zaqlanr deuq-anr ngar ghawqmyanr maqghae-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr, pirma deuq yanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer ghawqmya jeq yadaq-awr ngar yashir mae laer aer gar, Beqtuvluv yagaq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Miqyaer nawq-anr teulof-aer maqbi pyeuflar laer aer gar, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, garma paw-awq. Nawr ngaq-anr jawrcoeq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq taef nga laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr-anr canlanq-eu mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mrni aqmyanluf teulof-aer taef-aer pyawq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jurlar ngae, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae bicaevdov ghae-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq Miqyaer mae. Aqyawf-anr bae-eu ghaq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq aqyawf aqyawf-anr baenaeq laf-eu ghaq-anr jurghaq nyani laejae-eu mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu lof-aer Miqyaer-anr bae-eu laer laejae-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Miqyaer-anr ghaqler nya-eu arnan tiqjawr-iq maqjav-a. Miqyaer aqyawf-anr khaeqnaeq-eu arnan, yarkhaq darnaeq-eu arnan-anr dawqluf-eu taefmae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv-awq. Aqdui-anr yarkhaq dar-awr, naef deuq naeq-aer yashaq caw-ir gar guv-awq. Miqyaer-aq, shiqshaq jir paw khawf, saflar paw khawf saefnya-awr, daef-eu saflar daqoq siqbuir lanma-euq miqdzaq lafkhoer bafpuiv nya-eu ghaq mae. Siqjeq tiqjeq, naef Saqdaq shiqshaq jir paw yawbyawq jeq-anr taef-aer ymq-awr, aqdui-anr sanqbanq-eu ghaq mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqcawq-euq dawq maqnarhaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, garbanq banq-eu tsawrhaq ma. Teu uqtaf, shiqshaq jir paw maeqjuir juir-eu jeq khawr-eu byawq-eu mawr-eu ghawqmya jeq-euq lafov yaqkhav geuf-eu tsawrhaq ma. Aqdui-aq, aqcawq-anr myavnav-awr, aqcawq-anr coeqler ni mr-eu tsawrhaq mae. Aqdui-aq, aqcawq-anr muir-eu uqtaf, aqcawq khawf aqdui-anr muir-eu mae. Heujeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq naef Saqdaq-euq nuikhanr mae. Teumirnae, naef Saqdaq shiqshaq jir paw yawbyawq ymq-eu maeqnan, caw tae-awr daef-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqshar noeq nya-eu jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Saevdza-eu gharduq daefle-euq jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq Aqda-aq, naef sanqpaq mae. Nawmaf aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf maqjawr nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq guv-eu jeq ymq-eu mae. Maqmr caw maqdaef caw nar, yashir mae laer aer guv-eu jeq ymq-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15-anr hawsher, shuir nae janrtaq-euq tanqpanq aqma-anr uqduq maqtanq nar, miqdzaq jaev bymr-anr bafpuiv ma laer, Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq-anr aer guv-eu mae. Aerkhawf, aqha smr ghaq sanqpaq dawq bif gar maqguv-a. Tanqpanq aqma-anr uqduq maqtanq-a. Teumirnae, sanqpaq nuima paer-awr, miqdzaq cawqbur bur ma-anr, aqha smr ghaq-anr bafpuiv-awq laer aer-awr, aqha smr ghaq-anr bafpuiv ir-eu deuq puivsaef jir-awr, aqha smr ghaq nar, miqdzaq nyaef duidui-eu ghanrcae garma cancan-aer jawr-euq mae. Miqdzaq miv-ir jir-awr dovle ngae, aqha smr ghaq-euq ghawrmawr-aq, miqsaf khawf maqbaef laf-a. Cafkhmr yawnyir tiq khmq-anr nae maqpuiv jaq-a. Aqha smr ghaq naef Saqdaq lavguv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu lafkhoer naef Saqdaq muir-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef Saqdaq kawfsaef ja-eu laer lavguv-awr, sanrluf jawqluf gar yanr-awq. Miqyaer-anr ngaeq-aer gaq-eu tsawrhaq-anr naef Saqdaq ngaeq-aer lavcawv mawf mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher, Yawrbav-aq, Miqyaer-anr gaqdui dui-awr, yawlaeq jeq maqya mrni yanr duidui-eu tiq ghaq mae. Naef Saqdaq tiqnan-aq, Miqyaer jawrgar le-awr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq zaqkhav Yawrbav-anr smrmuiq teunav nav-aer bimuiq-eu mirnae, nawq-anr gaq-eu ngar. Maqngeur mar-iq, nawr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf yurkhof naeq jir sher. Nawq-euq myavkhaer tuvni aqyawf nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Miqyaer aer-eu, Muiq taef-a. Aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, ngar nawq-anr anaeq ma. Aerkhawf, nawr tiqjeq ghae-awr nae-iq, aqyawf-euq saf taq lavcaev laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq jan-eu tsawrhaq deuq-anr arnavni muir khawf, maqghaq lar nya-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer-euq baoq khawr-eu Miqyaer-euq ghaq byanluf-eu mirnae maqghaq lar nya-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur, naef-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu khaq-iq-eu yawsanr deuq navmaqtser baoq khawr-eu ghaq huiq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer lof-aer lavdur-awr, mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9-anr hawsher. Pirlaqdeq pirmuiq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr khawf, Ngaq-euq dawq-anr narhaq geufluf-eu uqtaf, ngaq-euq tsawrmyanr-anr maqbyav. Teumirnae, naef Saqdaq-euq armur lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq, ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngamaf Kalizaq ma laer aqyawfmaf aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu mae. Kalizaq maqngeur-a. Teumirnae, ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr nawq-euq aqkuir dawqpae uqduq bishar tanq ma. Khoerngae, aqyawfmaf ngar nawmaf-anr gaq-eu lawhawr nga laer siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, naef-euq ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq gar mr yaq ma laer aer aer-aer maeqbanq lar-eu yawsanr deuq-anr yawkhav khav-aer yanr-awq. Yawsanr kharngeur-eu yawsanr deuq-anr taqghoe. Aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr khoer marmarni Miqyaer-euq yawsanr nga laq laer siqduq lar nyani, yawmuiq-aer lawqhaw-awr tser mr haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer aer-aer, Miqyaer-euq tsawrmyanr pipi-aer mirkhanq doeni maeqbanq-eu naef-eu gar mr-eu tsawrhaq ghawqmyani irbyan taq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq ngaeq-eu tmr-eu gar mr-eu shar-eu gar tser mr hawsher. Yeqsur Kali-aq, shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr oe-euq mae laer sarkir maqkamq nar, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr yataq-euq maqngeur-a. Naef Saqdaq-eu gar mr-eu yawsanr mae. Miqyaer-anr taf-eu yawsanr-aq, Yeqsur Kali taefmae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq. Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqsaq saq ngae